Dirty Matrix. Ach, nagrania. Rybnik. Bu, bu, bu. Tribute to DMX. Jazda z kurwami. Nie mam innego wyjścia, jak ufać najbliższym, nim zdążą nas wysłać w zaminowany dystrykt. Jaka decyzja, opozycja czy tryb psyf? Mentalna malizna to siora wiecznej mielizny. Go to sleep, bitch. Fundusze inwestycyjne, banksterzy, politycy, mędy, co kreują trendy, jak faktycznie wyleźć z niczym. Kolonialne zapędy, królewski styl w życiu, a ty im się kurwa wdzięczysz, choby debil namyty. Syjonu mędrcy, szatana protokolanci, ponad 100 lat temu zaplanowali ten Matrix. Nigdy nie będziesz syty i nie będziesz miał nic, miażdżą ostatni bastion z rolnikami dancing. Dosyć tej gańby, gnojówka włazi w obieg, siewcy bredni mają nieźle nasrane w sali tronowej. Nie chcę być głodny, nagi, trzeźwy za to mogę, by nie musieć zacipowanych pytać o drogę. Permanentny kogel-mogel, prokuratura węszy, a nie dostrzega Trojana, choć akurat jęczy. Zapytaj się kierociula, zmieniła status tęczy, a dowiesz się czemu nadal wciska ten piernik niewierny. Nie mam innego wyjścia, jak ufać najbliższym, nim zdążą nas wysłać w zaminowany dystrykt. Jaka decyzja, opozycja czy tryb psyf? Mentalna malizna to siora wiecznej mielizny. Gorzka prawda, mają pełną kontrolę. Zdejmij maskę. Nie mam innego wyjścia, jak ufać najbliższym, nim zdążą nas wysłać w zaminowany dystrykt. Jaka decyzja, opozycja czy tryb psyf? Mentalna malizna to siora wiecznej mielizny. Gorzka prawda, mają pełną kontrolę. Zdejmij maskę. Chlupałeś gałęzią po receptę o parapet. Nic dziwnego, że nie ino, ty wolisz teleporadę. Podpisałeś cyrograf, nawet przy czwartej z dawek. Jednak nie doczytałeś, iż sam bierzesz to na klatę. Dobry strateg, dorobił się na masie masek. Covidiota jakby mógł, ubrałby się cały w lateks. Miałeś kwarantannę, psy przyjeżdżały pod chatę. Lepiej dowiedz się, co wyczyniały w Australii, Kanadzie. Zamiast gwiazdek na błękicie winien widnieć Hakenkreuz. Segregacja sanitarna to dopiero bracie dno. Kapów co drugim z okiem, bo ktoś coś nadzielni. Owszem, szło w szkło, w ciul płynów do dezynfekcji. Z chuja minął, by zamienili się decydenci. I już skurwione media, ale społecznik w amnezji. Przychodzi kres herezji, amnestia nie dla bestii. Odwieczna vendetta, długopis plus Joe Pesci. Nie mam innego wyjścia, jak ufać najbliższym, nim zdążą nas wysłać w zaminowany dystrykt. Jaka decyzja, opozycja czy tryb psyf? Mentalna malizna to siora wiecznej mielizny. Gorzka prawda, mają pełną kontrolę. Zdejmij maskę. Nie mam innego wyjścia, jak ufać najbliższym, nim zdążą nas wysłać w zaminowany dystrykt. Jaka decyzja, opozycja czy tryb psyf? Mentalna malizna to siora wiecznej mielizny. Gorzka prawda,